bà sai cho tầm rong là phải mất để họ mong ơi ôn ơi bong xâm xuân tích bán đi ôn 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 ôi bong xâm xuân tích bán đi ôn chìm chạy rực vô ní hả cát ấy đây ôn muốn đồng bộ việc cát ấy bán bán tàu chìa đọc nạn nâng ôn răng về sâu xí bộ ồ nhóm răng tới chân bây chân về sâu xí ồ ôn anh chân răng bây chân về xí hai nhóm bán lươi bán ghi tìm chân bà hết kịch ông chàng người nào trời làm thế kịch bật mắt kêu lên màu bà kịch cái bông nhìn bộ ồ chắc còn đây kịch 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 một nơi chàng nữa ồ một nơi chàng kịch một tô ồ còn đây kịch một tô đó bây giờ này kịch màu nó miếng khơi một nơi khơi ấy nồi này cái bọc nào nó thành một nơi cho nó thành màu thôi chơi chọn con làm gì đó lại đi tập lại đó còn chơi rồi còn cái sang bên đây thấy nữa một nơi ở miền đấy rồi nè บ่าโอเคอรคุณครับโอ้ประจําจุดนะบ่าปริมิตรយើងនឹងให้คือនៅឯណាบ่าคือនៅខាងជើងផ្សារថ្មីតំណងណាប្រិមិតណាបាទគឺនៅខាងជើងផ្សារថ្មីបើនិយាយចំទៅគឺនៅក្នុងផ្សារថ្មីតំណងនេះភូមិនេះផ្សារថ្មីយើងបាទផ្សារថ្មីនៃក្រុងសេរីសុផុនខេត្តបន្ទាយមានជ័យបាទនេះម៉ូតូ 2 គ្រឿងនិងម៉ូតូ 1 គ្រឿងទៀតបាទទាំងអស់គឺ 3 គ្រឿងបាទហោះម៉ូតុំអូបគ្នាតំណងប្រិមិតបាទទុំគ្នាតំណងប្រិមិតណា บ่าคือนอกนึงสาថ្មីในกรุงสระบุรีสุพรรณខេត្តបន្ទាយមានជ័យក៏តែករណីនេះគឺมันបណ្ដាលឲ្យមាននរណាម្នាក់រងរបួសឡើយបាទអ្វីដែលរងរបួសនោះគឺម៉ូតូបាទ 3 គ្រឿងតែម្ដងប្រិមិត្តបាទដែលត្រូវរងរបួសគឺជាម៉ូតូទៅវិញទេដែលរងរបួសបាទគឺម៉ូតូ 3 គ្រឿងគឺរងរបួសតែម្ដងប្រិមិត្តណាបាទម៉ូតូ 3 គ្រឿងគឺរងរបួសណែសំណាងដល់កឺសំណាងណាអូនអើយសំណាងមែនទេណាអូនណា นะสำนางเหมือนเต้นบ่าสำนางคลั่งเหมือนเต้นบ่าประมิตรจึงคือនៅខាងសាថ្មីប្រមិតបាទគឺនៅផ្សារថ្មីនៃក្រុងសេរីសុផុនបាទគេហៅថាផ្សារចំការគោអ្នកខ្លាចហៅផ្សារចំការគោអញ្ចឹងណាបាទសង្កាត់កំពង់ស្វាយក្រុងសេរីសុផុនខេត្តបន្ទាយមានជ័យណាប្រមិតណាបាទសង្កាត់កំពង់ស្វាយក្រុងសេរីសុផុនខេត្តបន្ទាយមានជ័យ บ่าคือมีกรณีบ่ารถยนต์อันนี้รถยนต์ស្អីទេบ่าខ្ញុំមិនដឹងថារថយន្តគេហៅថារថយន្តម៉េចទេបាទគឺរថយន្តមួយគ្រឿងគឺបើកបើកថាបើកថាបើតាមអ្វីដែលគាត់បានប្រាប់ដល់យើងខ្ញុំមិញមិញគឺថាគាត់គេចម៉ូតូមនុស្សចាស់បាទគាត់សុកចិត្តបរះមកបាទគាត់សុកចិត្តបរះមកចូលឲ្យប៉ះប៉ះនេះតែម្ដងណាបាទគាត់សុកចិត្តគេចមនុស្សចាស់បងប្អូនយើងបាទ ក៏តែករណីនេះគឺបានមិនអូផ្ទះម៉ាក់ឯងអូចឹងអត់មានអ្នកណាករណីទេបងណាអត់មានអ្នកណាករណីទេណាបាទគឺប៉ះតែម៉ូតូបាទខូចបាទគឺខូចខាតតែសម្ភារៈទេក៏តែអ្វីដូចជាបងប្អូនដូចជាប្រិយមិត្តបានស្ដាប់ហើយជាមួយនឹងម្ចាស់រថយន្តណាមិញថាគាត់បានព្យាយាមកិច្ចបាទកិច្ចមនុស្សចាស់បាទជិះម៉ូតូដល់ពេលចឹងទៅគាត់កិច្ចទៅហើយណាមួយហ្វ្រាំងវាអត់ស៊ីបាទហ្វ្រាំងអត់ស៊ីណាឡាននេះគឺហ្វ្រាំងអត់ស៊ីបាទ បាទប្រាំង អត់ស៊ីណាឡាននេះគឺប្រាំង អត់ស៊ីបាទបាទផ្លាស់លេខរបស់ឡានគឺប្រេសេសហនុបាទ 3A បាទ 0 6និង 30គុតបាទបាទសូមមេត្តាបងប្អូនយើងជួយសៀមនៅមួយផងណាប្រិមត្តណាបាទតែករណីនេះគឺមិនបណ្ដាលឲ្យនរណាម្នាក់បាទគឺរងរបួសឡើយក៏តែអ្វីដែលសំខាន់នោះគឺដូចជាប្រិមត្តបានឃើញហើយបាទគឺបុកបារះបាទម៉ូតូ 2 3 គ្រឿងបាទម៉ូតូ 3 គ្រឿងបាទគឺដួលជាងាយជាងខាងតែម្ដងបាទគឺចូលក្នុងផ្ទះធម្មតានេះបងប្អូនណា บ่าคือโจ้ครั้งเตี้ยธรรมดานี่บอกว่านะบ่าสุภิตราบ่าฟรังเหมือนซีไม่ได้เหมือนเฟอร์ยังอดดังได้อภิลคาฮลานเวจีชีตัวเวโคยได้อันนั้นการเลยยอมทรัพย์ทรัพย์รถล้านเนี่ยนะบ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนนะไหนนะไหนนะมีเรื่องไงมีเรื่องไงช่วยไปยับไปหน้าเราทนายยิ่งบานนู้นเลยเฮ้ยเฮ้ยนับการมีเรื่องไงโอ้บาปจีบาปจีเนี่ยซาเปอร์มีละหันหุ่นเมื่อไหร่อัดพร้อมปราบหายได้สกัดจะจำตลอดสั้นจำเต็มอ่ะ
bà này bà cứ là bà bài là bà băng áo hay là đó là bà cứ cả đi cứ bàn cả là người trăng chấm nói bà cứ sa thay chấm đó là bà đó cứ nộp sa thay dương bà cứ lan Korea anh đi lan đặc sự đây đây là bà bố đó bà bố rẻ cho mà tô bay kêu đuôi tik tik ở thầm đó bà chấm này xe chọn cô xe chọn người bán nó cứ tik ở thầm đó là bà đó bà đuôi lên thùng tik bà tinh nhất tinh nhai thầm đó bà dương bà tọt tay sầm nang hai cứ mình bản đa loi miền nẹt na mà nẹt rong đục bù lai bà sô meta chui xe mà nẹt mũi phong đó bình bình đó bà chui xe ở bang sa mà nẹt mũi phong hay cả sô meta chui lại phê mai phong rồi sao ta phê cha cứ tàu ban lục cho bang cho cật lui bà vô tàu giang sốt tập hiệp tầm đong hay được con đi khơi miền sầm mặt cái bà chim sẻ cứ càng ra cho cống bà lô miết sầm mây bà cứ ba một đo hai bà bắt tam sầm đây rồi bỏ hà mà cha rồi nhún cột tha cột ba chi yếm cái bà một tô để bật bò đôi một nụ cha bà hai tí pi nụ cư lan cất mình miền Francis si anh bốc bốc anh tiêu lôi bà bà cái tay cho thầm đó là bật bật này bài ấy thì ở lý bà đã sử dụng đọ sử dụng cái tay cho hai mà dừng hiền bà đã chôn sử dụng đọ tranh là sử dụng gì ba em mình tên và cái đã mấy tru mình ý cái thằng đã chỗ mè sưu đọ trên cầm mè sưu sưu lơ lộn rồi cho anh ấy sưu mình tên ba prim mất chương đang hay cái này ní cứ ban cả lăng rồi viên rồi rút để cột ban prata cứ đại frang và hay cột ban chi yếm kích mà tố rồi bỏ mà đưa cha để ban bật bỏ hay là nói ní cứ ban một pa chụp môi mà tố bay cứng còn ta mình miên rồi nam mình ấy ở rô rồi bùa lại hay mình cha lăng có cột mình ban đã mấy project nào đấy ba bà cất ấy bong sát bà cầm hong bà cất ấy bong Việt Nam mông cổ bảy bà cứ cả này bà rút chân mũi bà cứ bò bò trôi tập đang chụp phong đạn lôi đang ấy thế này phải biết đó bà đây bà nâu đang kèm xa tham ai dương tôn mụn đang cầm xu lộ tu sắp đại đi tầm đó nó phải biết đó bà kèm xa chấm cà cô hạt xa tham ai bà này con sẽ đây tập phong khát bản kim mình chơi dương bà cứ rút chân đây chụp phim bật bàn khơi nhảy đi bà hay ở đây xem ban chụp riêng su cất nữa cứ cất ban prap tha cất ban chi yếm cách một tô mà nuôi cha đây cặp phong đã bơ hơi vì chúng yết chẳng mà tha và đăng tại chúng yết hay dương phong với giặt tao bà tu bay giang ná cả với dương với tịch tuổi ta với đây cất ban prap bằng sát cất tha cất ban chi yếm cách á bà cất ban chi yếm cách á bà bố đó cất ban chi yếm cách bà cách một tô đây mà nuôi cha cất bơ chẳng cất sóc chất cách bà này sầm nang hay cách mình pa mà nư bà cứ pa tầm một tô bà bố đó cái đấy bà pa một tô bà chi nè bà tê giang na có cất nông miên quân là thưa mình chẳng pa đo ai chúc chi vứt nè mà nè đây bà o quân bà vấn đề chỉ quân bà ông bà miên sang để ca trâu cất miên quân là thưa để cất ban rai rạp rạp bằng mày mình thà cất sóc chất kích bà pi mà nuôi cha để chom mô chom bị mốc tầm đó cứ mô chom bị mốc chẳng hay cất kích ban cất tê ở quê đây sống khăn nữa cứ prang viên mình si bà cất sóc chất kích pi mà nuôi mà nè bà mình oi pa mà nuôi mình đấy mà sóc chân một pa là bo kì ní cứ chia quân được thôi là bo cần một người đấy nó phải mình đó bà phật chia cuôi từ sao cả đây ai là đi khi ông từ tour ban phơi mình bà thom tham mình cứ thay ra cho nó khang mà cả tí đó ở trên đằng ta xây đường xây thế mày nhầm từ tour bữa phơi phơi mình mang tham mình cứ thay ra cho nó khang mà cả mình mưa sớm mình đằng bà cái tàu mày bà cái rốt tàu phong phiền mày nhé bà đi xa phơi mình bà phơi mình dương bà ní cứ chi lò bò khôi khát và phun vĩnh cứ bơm chương đặt chương đặt vào tập đoàn và phun bà chọn đây mà tôi cứ ôm bà đôi chi nức ní vô hay chăng này bà tại mỗi nước cứ đôi đôi luôn ngồi luôn tại vấn đề tầm khan nó cứ mà cha rốt chân mà nó vĩnh tê để mục bà cứ mình đôi chi mình sẽ bài chặt tê vào phố này bà mình sẽ bài chặt tê bà không biết là na chọn tê cái tê ở vây đây mình chọn nó hơi để dương chi dương kích nó hơi bà cứ cất bàn prap khiêm tha cất bàn chi dương kích một tô một nút chắc bà cất bàn chi dương kích một tô một nút chắc để bầm rong đường tăng được chung môi đường lan bà cất tha cất mô bị đỡ mà đây tê mà đo cái này ní cất bàn vợ bên đây tha lo đi chừng ít hơi cất bàn vợ chung môi một tô một nút chắc mà nè hơi cất bàn chi dương kích bà nó pê để kích nó hơi là chạy đó là phăng lan nó bị đại tiền bà đó bên đại tấu cứ bà còn sóc chất buông cho một cái này nè bà đòi pa
bol mà tô chấm nút bay kêu hai nâng bọc phum bà cứ đạch bật tầm rong bà thuyện bà đạch ở tầm rong bà cái prap mày niệm sa phơ miên rốt tôi mui bà này bà mờ nó mà cạn bà niệm sa phơ miên tôi bà này bà đây mà tô nít đứa chuyện sao ấy này nè bà mà tô nít đứa sao ấy thế ba này cái này đã sưu đo sưu này cứ là ba nhau hay bao bốn chưa này ba là mốt đang ban thay bao kia làm rồi ba đã sưu đo sưu mà bậc là ba chỉ là dễ là dạo ấy ba chấm này ai thông tin cái này vẫn cứ là bật ra bài ba chấm này ai khang ba tin thuốc này vẫn cứ là bật ra bài làm rồi là phải mất ba cứ cái này ba rút chân ba đắc sạch ba đắc ất ba cứ cái thằng bóc chom chỉ mui nâng một tô bay kướng cứ ba mình đa rồi ba thông tức chỉ mui nâng một phun nước đạch bật tầm rong ba chấm đạch nước cứ mình miên rô rồi bù thế ba phải biết chứ nghe cái sông complex ba chui lạch phê mình để mui phong đời xa ta phê cha ba cứ tàu ban lục cho ba cất lui ban giang sốt tập hiệp ba cứ lui vô tàu mà chăng anh ba đi cứ chơi phê thay mai đó phê thay mai đi cứ mình sau miên nè để tụ ban đăng đầm đăng thế cái tay sừng khâm đã phục mai bọc ôn nè để tôi sơn na nâng luôn mình chui xia chui lại chui xia mình để mui đó phải mình đó bà chui lại chui xia sáng sai cái lối áp áp bơm miền tân hết ca bà lại đăng cái lối ba tiết đây bà cái lối phê mùi tiên bà đây bà phố đây ô cơ tơ xong xa mền bà tơ xa nị lùi bà lan nị sọc nà đây bà khi nhóm mặt tân bàn chùm riêp xua cơ tê bó ở lò bóng chào mơ nhóm chùm riêp xua cơ tân đấy bà ôn lan đi lan ôn mô bì na vinh đấy ôn lan đi sọc ngàn đấy ôn ồ nè bưng thì cuốn này ôn chân lan ôn chỉ nè nó sọc bưng thì cuốn này ôn nè phu mừng thì cuốn chứ này hay ôn bòm non thà na đấy bá mà bưng thì cuốn tôi xoa dơ như cái lãnh cầu tôi tên á tôi cái lãnh cầu ồ tôi cái lãnh cầu vậy hay ôn bưng mô tam lâu frang viên nền non thế răng bị xì thì ngay tại còn nó xì khăn ổn nhưng phơi hao thì phơi nhưng bạc màu đại đại là hồ hiện bạc luôn này mà cái này bị yên đấy bạc đấy thôi chơi ngõ hai thì phơi thôi ông mua chắc bà ông buông quá bà ơi đừng quan buông này rồi chân ôn lan nứng ôn ban khôi răng tăng pì pì ôn chanh pì bưng thì cuốn mô rư cả vì tớp để khôi thế tớp khôi việc đạp lâu tớp để khôi việc đạp lâu đi kia mặc hàng em mấy ôn mình châu thôi chiêng sần mua lẹ đấy châu chiêng thôi ngát miếng chiêng phong hùng thần thà bà rồi hôn mà đo lại những cái cá nhân kêu châu chiêng đó thôi mà xa hơi tại vì nó chuẩn hôm nay thôi mà xa hơi đấy bà thôi mà xa hơi cả tại vì ở chuẩn vậy hôn ok chân lan ôn chỉ nhận nó bằng cuốn nào nó bà họ có nào nó ba prey mật dương nè ngay đôi chân prey mật ban tụt tiền sắp chìm muôi nè cà rai rap ở bờ ôn pro đại chi mà cha lan là mình mày hỡi lan cốt cứ chỉ địa băng từ cùn và cứ miền bầm non tàu hàng cối ai cả tem một đo là chạy đón cần một đo là chậm đợi đi có ban kích chìm muôi nè một tô một cương đại bờ bò đòi một đủ chắc ai có chi diêm kích ai ở quay đây sùng khán nu cứ lan đi việc khôi frang và cấp chi diêm bờ tích tích đây cả tem việc ban khôi frang là hơi ban mà đa loại frang mình nhắm bà thưa ơi con nó cứ bàn bà kịch mô cứ chom chẳng mong hay ôn nó bây giờ anh kịch mô anh khơi mấy mà nước chô được cả miệt ấy thế ôn bàn sập rách chân mô cái này với nhuận ôn anh sốc chất sập rách mô rô thang ôn mà nước chân này chân mình đi thà bà sân ai chứ ôn anh kịch cho cả nó bà mà nước chân này chân ôn sốc chất kịch ở bà là bọc kê thôi nào
đây miền cái miền nẹt thật xa ôn thà ôn chưa chưa mà nuôi để miền cô được thừa bà bị pru ấy ôn sọc chặt ở ba phi mà nu bà sọc chặt một ba là bao chăng vậy nè là bong sông châu rùm sọc sài phan nào nè bà ở miền đấy thì miền nam mình để trong đây có một tay ở quay đây sầm khăn cứ cột bàn mà rai ra prap dương ở mấy mảnh thà bà cột bàn chỉ riêng cách bà phi mà nu bà chăng cái sọc chặt một ba chăng đâu bà thương mấy bà frank với mình xí bà ní cứ chia sầm đây rồi bỏ cột để cột bàn đo mô ở bong sạt bà chăng bong bong dương taxi đó bà mưa hơi đó mùn chanh lan mùn chanh ơi thơ tè bia bà phải giặt tay leo bà chia sẻ long hoàn đi để bơ bò bơ cạc xì bà cái đó bà xe mê ta chui xìa mà nè mùi phong bà bôn dương mà chui xìa mà nè mùi phong hay bên ní tiết bà cứ miên bò bôn dương bà cứ bà đo bơ miên thân nào ở khang spin bằng chú kê nó huynh bà cứ miên bà nu bà mần cổ sạch tệ bà ảnh quý gà thân nào bà ọt đăng thảm mua là hết đây tê bà hay đó là phêl bà phôn bà chìa bà rớt dương xua cất tấu thà cất trong sạp dương ọt đăng tê bà dương ọt đăng tê hay ở với đại trị ca cất đây bà rôm bà phôn chìa bà rớt đại lục bà phá đo mùa bằng sản cất thà cất khlai miên bà cổ thân ạ bà cất trong sạp trong ngọc với tàu nà rấy cất mình khoa tê ở với đại sầm khăn nó cứ xôm oi tàu nà chai tàu lên tù quý gà thân nào lưng thảm đoán á bà môn đi mần tích bà cứ miên sức đây đây ca mô à bóng sát đại trên địa xa phở miên tha miên mần nu bà ổng quy nào cần đá thân nó lô bằng phình bà lúc lúc này xong dùm riêng xuống tích mấy mên chi đẹp tích phở miên đại khang là phía bởi riêng bàn phát đông mô tham miên mần nu hùng quy nào cần đá thân nó bằng chú nó miên mên chi đẹp tích bà mần nu mần nè cứ quy nào cần đá thân nó bằng chú viên bằng chú lâu chia lệ bằng mùi dưới nè bà chăng bà bị chia bớt xuống ta mua hết đấy ban bồng cùi người ta cất trong sập bà chăng mấy ai bà chui ba mẹ ở con trần mà bà nâng ai prima chăng là cứ đời xa tại bong phố nước cất ban call một trăm nâng nhẹ khác cả banh chôn người trong group telegram mà bong xa tham biên một bùa ro mình nè bà cứ cất sầm ra chất trong bà cái tháp bồng rùm chi vớt robot cất ở căn tài khái cứ đòi quất nâng tùng cùi ra khao làm đòn xuống thang này nam mình nè để hit bốc ba mình hit tê bà cứ mình hiện tê bà chẳng bà phôn dương bà râm bà khai lô bà ca bà bò tao bà phía tao ở miền tư tuần chẳng hết á bà chẳng bà cần thương sức đây đây ca chun bà chẳng tê chỉ ca chùm riêp chun đời xa tập chia bà rốt lục bà râm bà xôm cổ rốt chùm riêp chun đò bong bong xa mặt kích bà chia bị xe bà xôm mê ta bà bong bong chui đò bong bong chia bà rốt đầy lục xa nông po bà ní cứ chia ca xa nông po rô bong bong chia bà rốt tại bà nọ bà nhóm cứ mình tên ban tập khơi dây bà bà lớn đấy cứ khang mặt cái an nhạt ở lực mà to lực của phun chay nhảy bà phun dương bà lực chay nhảy bà số meta chui lạch thế mà để mùi phong đó bà phun dương bà cứ còn tại lạch đừng chui xia tao đời xa ấy đời xa tập phê cha cứ tao ban cho lui bà đi cứ chụp phê mây sờ lang thế mà đó bà cứ tụi mình đem miên để nam mới tê bà hay cả xong bà chui xia mà để mùi phong ai sắm ra bóng bồn này để trong màn kêu sắm nong và complex và tiện tôn từ hàng chai sina flow từ cột tuột và tôn một nâng cây gara khi bị miết sấu ai bóng bồn này để trong màn và top chul snap snap thông từ li flow chul ó và shop pariyaka miền tha sông cấp tiếp cứ tiện tôn từ hàng chai sina được nè và rư cả tiện tôn tam rịa bóng sát cả bán đây nhé bóng bồn này để trong màn và top chul và chân chul sru lan chót sru và hộp chọc mình miền na ro riêng nhé trong lệ phục quân trong các bạn ở phanh hà thế cứ tàu kháng khả rạ ở khay bình viện sâu nâng cứ miền một tục chú mỗi cái đạn thả một tục chú bà che gì nà rư bà phôn trong ban cứ đừng sầm nong chưng bà lưu đại đăng bà phôn tiếp sạch ất mò đất free free bà cứ kháng che gì nà bà lụa nó kháng kênh khả rạ khay bình sâu tại bà sân này chỉ trong ban tu được sắp tầm nớp tàu kháng hông nơ nó vinh bà mình bạch rô kháng che gì nà thế bà cất ở miền đi bà hay có phim bật dương mà xung mệt ta chui lạch phê mà nhẹ mùi phó nè phim bật đá mà xung ọc quân hay có bà khang nè nó khang thay mà bà tê thay mà bố là có bà trọc mai dương để tân đâu và thôi ca nó bà tê thay bà chung chú chị đào bóng bôn của phong tử sân này ca lai đi phong đấy bà ní cứ chìa cả ở đây bà cổ sân lại trả ra cho đời xa tài lan tạch frắng nên con chi diêm kích bà phim một nụ cha mà nè để cất bán bớt bò bà
bà đây bằng co miền ca phía bờ mới prau tao đo nét để thua đầm nơ bà chim sẽ cứ một tô đúc nâng nét lũ lịa nâng cầm đòn bà lê hà tiếp đây bà là bay nè bà lụa mà ngay bay tôn bà dẹp cái lụa bà khang lê hà tiếp đây cứ bay bà phá lệ lụa lịa phá lệ tinh liên làm đòn bà phải mất bà cứ chom nâng phai tru mà đi đọ xuống đạ xuống bà đạ xuống đó ô dê xa mà đó mà nà này bạc tích ơ xa mà đó bà mà mên tôn mục và sát xua thế bà không chí lì bà cứ tôn mục nâng chăn hên nè lụa chân đây sát lên xa mà đó này cầm xua nè bà cách kè nhì bà cứ nồng kênh sát mày nè bà bố nát bà tôn mục nâng li hào tức thế nhì bà bà cứ trao na mà cứ mà cha lan lục bất chi mình trong ao miền ca khô thanh ra cho thì nhẹ na cả đôi đấy bà cứ miền nam mà để trong cả bảy nhà thằng con thì để với đề sầm can nữa cứ tìm mũi frank vẹp xì bà chân bò bong dương tạ xì á này chia xe nhẹ tạ xì đặc sâu đặc đẹp đặc đăng đặc lu đặc sạch ấy cứ mơ đâu và ní cứ chịu cùng ru mũi để có bàn pra vai thà lan cứ yên một chùm hiến thời cất bà frank vị ở sau nhem chẳng đôi vậy chẳng hà bà lan dương ở frank thế bà dương bợ bị chung chôn nước việt phanh hà ra bà bố nơi bà chẳng cô ta bây giờ bây giờ anh một tranh mơ frank mơ chỉ cốt của dương bợ bò là lừa đòn plau cứ vì chịu plau xa thiệt nã cứ miền kỳ miền ai miền mai miền ao miền bò miền ôn miền ta miền dây miền khmer sa sa la miền ấy chẳng tàu bà chẳng mà anh ấy sầm na hay để ở pa pi rồi đó giúp chịu vất bà cho bà sầm na dương pa pi bà cứ dương bà bạn à bà hãy xem ba bà nói ngay ok bà prim bất chương anh nhà đời xem ba bà xong cô rộp nâng chùm rịp lia trâm đẹp phong đá hay có xong rộp lực bà chùm rịp